Me oleme tutvumas tõeliselt ilusate autoriehetega. Oleme külas A-galeriis, kus on avatud uus, eriti põnev näitus. Tegemist on siis A-galerii 30. juubeli näitusega Transmissioon. Transmission inglise keeles teadupärast tähendab ülekannet nii mehaanilises mõttes kui ka vaimses mõttes. Ja transmissioon, sõna kui selline, mida eesti keeles tegelikult ei eksisteeri, on nagu meelevaldne tõlgendus ingliskeelsest. Ja rõhuga sõna teisel poole missioon, sest kui A-galerii 30 aastat tagasi alustas, siis see oli üsna missioonipõhine. Et autorid, keda me näeme siis ruumi paremal seinal, on siis need galerii 33 asutajat või nende tööd. Galerii ruumis paremal pool me näeme galerii asutajate loomingut, mis ongi siis 90. algusest ehted kogutud, mitte nende tänapäevane looming. Ja galerii vasakus seinas on siis kaasaegsemad autorid. Ja me otsisime nagu nende vahel seoseid, et kas on kandunud edasi mõni tehnika, mõni mõte, et nagu siuke väike diskussioon toimub nende kahe ruumi poole vahel. Siin on erakogudest, kunstnike enda kogudest, kollektsionääride kogudest ja Eesti tarbekunsti- ja disainimuuseumi kogust. Mm-hmm. Sest et mis teha päris, nii mõnigi on meie seast juba lahkunud. Suurepärane ülevaade ja kuidagi väga mõnus selline üleminek, siis et siin pool on niuksed kunstnikud, kelle loomingud saab praegu siit soetada A-galeriist. Jah, kõik ei ole esindatud kõik kunstnikud, vaid need, mida me siin näeme. Nende autorite töid saab tõesti soetada siis igapäevaselt A-galeriist. Kui sa otsid kingitust või otsid endale mõneks pidulikuks sündmuseks midagi ilusat, siis siin A-galeriis on tõeliselt ilus autori ehete väljapanek, et siin on nii imetlemist, kui ka saad omale midagi soetada. Ja mis mulle eriti meeldib on ka see, et ehted leiab tõesti unikaalse ehted leiab igast hinnaklassist.